Peb pab kwv tij kwv npawg tuaj tua tshuaj mas xaiv daig tag li. Daws tau li. Tsis no ces ua cas tsis yog tas li. Khwv tiag tiag no. Daig nws li cas li tsis no, zoo no xwb. Cas puag nram no los. Cas deb puag nram no twb 100 mev tuaj rau pem no. Peb lawv zov puag tim no, zov phab la vej os. Cas nyuaj dua yus. Tsis no mas xaiv daig daig. Yog muab xaiv txiav. Sab thaum ntxhab tom dhau so no puag pem cov nroj ntsuab pem tua pem. Ntawm ko Tua yawg tuaj ntxiv, peb yawg sab dhau. Deb tiag tiag li. Tuaj hauv. Xaiv daig tas ces tseem muab daws, nyuaj tiag tiag li. Tsis no, tsis txawj thuav xaiv ces muab xaiv ua daig tag li. Thauj qos. Sab tiag tiag. Leej kawg nkaus, ib puas ib puas. Tej ntxhab thaum tuaj txog hauv no ces qhov muag txaij txaij yuav dov toj rov qab li.